kung tikain kita yun o, magkasangkayan o. Tikain ka. O, tikain kita din Nagkaada din tree planting pinagihan barangay Buntay Council. Nakikipagsumpayan hirahan na BFP Tanawan ngan PNP Tanawan. Aton laynin baga ginlayon niya na actually. Aton koan rumbo yan na tigadi kita ha barangay Kabuyanan baga nahisusumpay ini hanggang ng kakulop nga aton burubalabag o himang rawon kabahin mga plastik. So pangingin na noon tayo ni amoy aton niya na himang rawon niya ng adlaw. Material facility amin din ano daw kita unta ano pagsarit kita ano o total naman kita din yan wala nagagsarit na kita budi nagagsarit na kita daw mo natan mo Morocco nga mga kuan ambulance tin nga mga kalahi so nagagsarit na kita nga didto paghatagin abiso nga hikitain malugsong nga di oo hindi tidak siguro opisina da din hiton MRF patigap didto tabi apoy ana kita tabi apoy oo okay ni bagan sanitary landfill ba ini or baga dirigod kita insayod ang mga ning hikita in oray naton mga sinisoy ng mga research kay on prompto la kita kung ano aton naunaan nga baga pwede naton ipakita kay kabahin inigihapon hiton mga proyekto hiton LGU Tanawan kasagaran itaton pagkakatuto sa nga lugar waray naton sinisoy nga mga detalye kung kakano diri kita gyap nagahatag iton project cost kay diri naton trabaho ita akon lahat may pakita la so ongoing pa ini diri nin totally nga makasaring kita nga tapos na ma-explikaran kita ini sunod ha oras nga mamaydar naton spokesperson or in charge sini nga proyekto ini nga sanitary landfill basta aton la masisiring this is your tax goes sige mapatukalan kita. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sun Cake's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Oh, hey! Good morning. Today is March 14, 2026. Time check budoy. Alas 8:10. Oh Lord, thank you for this beautiful sunny Saturday morning. Oh yeah. Let us be thankful for everything. Budoy, pikain ka. Magpupuro-balabag naman kita budoy. Dula for the unexpected blessing is always in your way. Kung kaya kita yun magkasangkayan baga sugar na atong baga nahi hello so kaya natin bakagin malatuman sa kulop kabayan ngayon na mga plastic pag diri dinidapit ha ito na bungto usad ko nga pag-regulate pala so once nga nito ko na mapirmahan okay, baga may pa ko nitong tulog ka bisis na baga irregularasyon, tama ba? Correct me if I'm wrong.
mga deliberasyon, no? Happy permahan. Once it is approved, normal, may implement na ito. Kumbaga pananglitan kano, yan ako nung Abril. So, katigangan nito ng Abril, Sabado, katimat 6 months, another 2 days. So 3 years na liwat. Ngayon pagkaabot itong kuan, no? Ngayon pagkaabot itong pagkakumpleto itong 7 ka kuan, 7 ka ano pa yun? 7 ka adlaw. Okay, 7 ka adlaw itatos kasi mana budoy. Ano ka nga mo? Tigain ka. Oh, tigain kita din eh. Oh. Oh, nakasabot kita. Nag-trip. Year late. Pero nakikita natin na may mga din mga may din mga binuhuan. Kaya no, kaninang mga alas 6 hanggang aga nagkaada dinihin tree planting pinagihan barangay Buntay Council. Nakikipagsumpayan hirahan na BFP Tanawan ngan PNP Tanawan para makita igabot may naman nagsishare nga mga pictures nila, ano. Okay, aton laynin baga ginlayon niya na actually anaton talaga itaton koan rumbo yan ha tigadi kita barangay Kabuyanan dito may ambaw. Aton la papangina noon ha dito na bagakuan kayo po baga nahisusumpay ini hanggang ng kakulop na aton burubalabag o himang rawon kabahin ng mga plastik. Sumayda din diha barangay Kabuyanan kuan material facility nga basin atong gihapon ni baruan, ano. Oo, nga ini nga proyekto in constructed na, no, although di kita na makasiring totally kuno finished na kaya itong ginuhulat na laliwat ko, no, itong mga makina. So pangingin na noon tayo ni amo ito ato niya na imang raw niya ng adlaw. Ang tabahin natin din niya ato lang ginlapit din nahi kuan nahi lakit may tungod nga kanina pag uli na pag tilakat naton nabaron naton kan akon atod nag tree planting hera dida. O tala dito na lang kita pagkapagimang raw Kabuyanan ha. Oo, okay. O ano, so ano na kita dapit sa may barangay Kabuyanan, particular na dito dapit sa may ambaw. Oo, otro. Nagpapigalan kita nato. Pigalan na lotaton na postiso budoy. Natalbo. Oo. Ay, ato ni ay. Oh, amay din na. Ay, agiunta. Ay, taragyan. Hi. Oh, may dinagap din emergency capsule. Ayo bayan. Tika di ka kuan. Tika di kit imarip. Didi. Bro. Nangaro. Ari ka hindi.
Mga taga MDRRMO. Oo. Mayroon dito sunod bubuhaton. Oo. Boss, hinot pwede kanan yan eh. Kanan MR. O kanan MR pa no? Hinot. Oo. Ada. Amin yan kanan MR pa no? Yung sa MDR na basturan? Oo. Oh, hinot. Dari pa human? Diri pa man hinot tani. Sorry. Para ikaw la. Saka MDR? Oh, MDR gihap. Ay. Material facility. Amin din he. Ano daw? Itaon ta. Awat dito. Ano yung pagsarit kita ano eh. Adi-adingin kita di masarit. Adi pagsarit ano? Oo. Okay, parang masarap kita. Ang damo nagihaan. O total ano man kita din ano. Wala nagagsarit na kita, budi nagsarit na kita. O damo na mo damo na mo Morocco nga mga kuan ambulance ano, tin nga mga kalahi. Nan mo Morocco intalo no, damo na talon kuan. Inander pa din. So nakagsarit na kita nga dito ano nga paghatagin abiso nga hikitain malugsong nga di ngan baga mapatukal kita hiton na drone. Oo, hindi ano tidak. Amin din iton part hiton siguro opisina din hiton MRF. Oo. Patigap dito. Kita gud man ano anaton din pagsingan he. Hindi re baga ano man nga mga aludayday kundi nasingan hila kita hinin tabi apoy ani kita. Tabi apoy nasingan ni kita hinin may sumpay ano nga hanaton kakulop nga baga nahi malatumat or anaton himang raon kabahin han mga plastic. O okay ni bagan sanitary landfill ba ini or baga dirigod kita in sayod amo nga ning kita in oray naton mga sinisir ng mga research kay on from tula kita kung ano lang aton naunaan nga baga pwede naton ipakita kay kabahin inigihapon ano hiton mga proyekto hiton LGU Tanawan nga iton atong gihapon panuyo nga ipakita ano ighambog naton kung ano't may dahaton dinidapit hatanawan. So ini amoy ni ana baga makikita niyo baga di kitang ang basa hapilan. Oo. Ginano do ano do linit kon ano at least ano good man amoy tat karig signon. Ngayon kita napakani kita wari naton sinisir ng mga informasyon kulang kita hin baga detalye kay ano para liwat pagkasunod ini ano may damanhinin baga makagkita makakagsuwestyon lahaton nga pwede nimo kadtuon pwede nimo baga pakianhan para kita maexplikaran. So kita baga kita hin kuan la ba nga lasingan kita
waray naton hibabaruan. Oo, nasingan nila kita para lang naton ipakita kung ano may dinhi. Sali sa sunod naton lot nga pagbilta, ada na itong dida kung pwede may da naton lot makahimang raw nga tao o hinuman iton in charge para luwat mag-explikar haaton amo tong sa akong style. O, para may da naton baga sinisir mga follow up, no? Oo, mga follow up ba no? Nakita maagi. Oo, mga komba ano pa ini himang raon kay sugad hinin ano sugad din he nasa ring hira nga kulang ano pa iton atan mga makina na lako nuton kay nang lanon iton kulang, so masusugad ano kay bagainin bagahin ano oo basta mo ito. Oo. Oh. Oh. Ano tawagin din eh? Oh. That's the reason why kita to style amo iton kasagaran. Kasagaran ano itaton ano pagkakatuto sa nga lugar ano waray naton sinisari nga mga detalye kung kakano diri kita gyap nagahatag hiton iton project cost kay ano diri naton trabaho. Oo, diri ton amo tot akong panuyo ita akong lahat may pakita lang. Di ba? So tini ko no tapos na din ni itong pasilidad na laton kulang itong tinatawag ng mga gagamiton yung makina. Okay bagahin kung na dainin bagun gin susunog or gin kukuan, di ba? Oo. So ongoing pa ini di rin in totally nga makasaring kita nga tapos na. Ongoing pa ini nga mga project itong na LGU Tanawan kay siyempre pagkuhan ito ang mga pag-renovate di kita baga dudhaman daw man aluwag ngayon nga baga kuan haluwag ngayon inhiya nga gimbungkag hindi kita maaram good man kung ano para diya din ano oo damoy sigurado yun damoy niton oh manigtasit kira nga ano ba ton nga imo trabaho ton nyo di ka man maaram itim ginihimo. Normal at least maaram ka mo nga direct na aram kita aton hindi good man la pagpakita la. Oo bakot kinalsadalat aton binurbalabag. Oo halo agay ini ma-explikaran kita ini sunod oras nga mamaydar naton spokesperson or in charge sini nga proyekto kung ano ba iton proseso hiton tinatawag nga pag ini nga sanitary landfill, no? Oo nala halo agay ini budoy ha oo. So again daan ko lang ka maging papasabot nga nasingan kita wala naton iba ining intention kay bisan nga niya ko utro gyud pa ko diak maaram kun ano ini nga dinhi nga area tapos sa dulot didto nga area anaton lang din ni pagsinganhi para naton may pakita ini nga sanitary landfill itong Tanawan. So ongoing pa ini ngan haori naton nga pagkanhi haori nga mga adlaw nga atong pagkanhi
inin magigisumpayan luwat kita ano iton hintutuinan para luwat kita maexplikaran kabahin itong proseso kung patyonan ho aanhon ngan ano ba talaga indin hidapit. Oo, di ba? Sugad itong aton baga yan na may hatag haiyo nga himangrawon. Oo, again ha, wari naton din iba nga panuyo ha, at aton la paghatag pagpakita ano nga tinatanawan amin it aton mga pasilidad. So under construction sige inin iton paghingayad. Oo, dire inin tarayukan naman. Ha? Dire ni tarayukan. Sharing pa natin baga kuan. Oo, dire ni napaabat kundi aada na. Oo ha. Hinay-hinay nga paghingayad iton aton mga pasilidad din hidapit hatanawan. Tala mapatukal na kita pero na kami minutos. Oo, sige mapatukalan na kita. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Suncade's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Suncade's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankei stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Ginagawa mo? Hala. Baga nakahapon na kita ano. Baga nakagpatukal-tukal kita, yung baga siring pang kabataan. Bago not lagong. Lagat lagong. So nakagpatukal kita no. Nakita naton ano, maramang kamo kun pati ano pagtisulod ngan ni. So nakita naton ang top shot. Halo agay ni Budoy. Oo. So oras nga ni ining proyekto in makumplito kasi siyempre hasta yan ano inin under inin renovation sharing pa ang pasilidad in aada pero kulang pahan mga gagamiton yung mga machine. Oo. Kay baga amo kun baga diri kita pahinin sayod gud ano kay atong pagsinganhi panginanola not totally detailed pero inuotro ko at atong panuyo para ipakita. So diri kita mangin labot ito no kung kano nagtikang di kita mangin labot ano kung piraan budget basta aton la masisiring this is your tax goes ano. O diri tarayukan ani diri tarayukan dai. Oo. Nakapasulod kita ngadto dito ang camera nagpiling-piling. Oo, maging pa hapon ta na liwang kitang battery. So baga at least ano baga makaruruyag pagkiton. Kay pamati ko amula din sanitary landfill nga makakasiring kita nga malimpyo. Kay kasagaran ano dito pala't pagbungad makita na kamo nga masiot. Daragod man ano itong mga truck, kakadagdag it mga ano pero inibiri ano mahusay didi labi na nga daton amon nga ito opisina iton MDRRMO ano nga na during hand COVID lakan hikon ito ng iba ko mga pasyente.
Oo, sa rin pa man ano, bisan lagi ta baga nagbuburo balabag unta ano makahatag gyapon kita hingkali awan hayo. Sala sugaron talanay. Oo. Ha? Boss, magkano ka budoy? Sugaron talanay. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre, tigang dilapit na may barangay Kabuynan, dilapit na may MDRRMO, iniluwat nga lugar and amoy sanitary landfill. Oo. Ako in magpapabilin lagi hap nga iyo sangkay nga mayukbo. Oo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Lagat chup chup. Tahala. Okay. Thank you Lord. Thank you. Okay. Keponyong? Woo! Di man ni nanay. Di man ni nanay. Ngunit kitinawa eh. Nay, pinya aga. Di nga ako yan wala pag kakanhe. Pero kumusta? Hindi, yan na pala magkakadaw-kadaw. Hala. Di lalat mag-iiha. Kumbaga, rin nga sa tunang tulay ninyo. Para talan ito. Ha? Naikarat nga buli ka na pagdara hospital. Oo, pero okay na yan na, okay na. Oo, bagan kinalma. Oo, sige lang. Nagtumarakan lagundi. Badaw kay kung nasingad to kaliwat, dilot kita baga makagpasapod kay maron ka man sa di ba? Oo. Ita ako na itong permi kung hinaman it baga nahimo magitang tambalan. Ita ako na lahat itong baga pinaginala rito Ginuuna lahat labi nga mga matagang kang permi baga kuan okay palawas. Sa aging ko nga pagka sipi. May dataga motor kaya mabaligya ko. Ngalumpira itong kunoy tay. Ada na butong. Oo, pero kunoy kunoy tay. Kaya wala ko napat yung medisina. Ang bulon. Sala ba ito tayo, dilak mag-iha. Hala. Sala, Sige. makadi ako true. Salamat tido ya. Oo, sa payan tay. Nay, ba natagay ka na liwat ha? Ba ito makadi ka na tay. Siyempre hinapit kita, nakita natin kanina no. Hinapitaan kita nga da, baga. Mamikala itong tigad itong inabalay, tawaray. Napa-admit na balay. Oo. Tapos pagkatuan kita ako education. Oo. Tapos yung balik tayo. Anyway, oo. Ito nga nakikita natin kanan MRF. Oo, baga pahabulad to ha. Exhibition ba? Okay. Mano din din. Hoy, sikain ka. Sawang. O ka na, sakay. Mano din din, di ka nakilala na liwatak. Sikain ka man. Kadali ka na Mano Melvin. Hi, nito. Mano Melvin? Oo. Ako nadulong kahit kuan. Di ka makilala. Ako nakilala, normal. Pwede makilala. Oo.